Manukan. Manukan? Hindi ko. Sino dito? Yun, nakasalamin yun. Saan? Ayun. Sabihin mo palit manok. Saan dyan? Sabihin mo palit. Ito? Palit manok. Ito? Oo. Hello po, good morning po, happy birthday. Pwedeng kalakal na lang daw po, palit manok. Palit manok. Ulo na lang, kahit ulo na ng manok, tumatanggap kami. Happy birthday po! Palit manok na lang po, kahit ulo na lang. Oo. Oh, happy belated birthday po. Belated po, belated. Pwede mo na isang manok. Picture, may hawak na manok. Thank you so much.